Kateh, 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 kateh. Hari ini Bokas Channel berburu di Giruai Unjir. Unjir. Capek lah, capek lah. Tu apa, siapo nyabuik si Keruk pai kin tadi, ah? Keruk apo? Keruk Bang Gege. Oh. Eh, kok pai metek kin, nyo boto ciek. Angkok di sanjiang tu, gadang-gadang je. Dakek rumah kakaknyo, ah. Ado urang ciek ni jago lah namo. Nyo mah, nyo sangat poli tu. Iyo, tapi anu tu, eso-eso, eso tu kenyo jo. Tapi nyo izin dari wali mah je. Kateh, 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 kateh. Yo, dang, eh. Ya. Aqua, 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 saka rokok, rokok Aqua. Oh, darah pagi mah, Komandan. Balang dari bangkai. Jahit lo saku. Kan mungkin dek anak, mungkin tadi dah. Kakin tu ah. Ah, manolong minyak je den sano mah, den tolong je si minyak. Den mambawa awak jauah. Iyo. Ah, itu je mah. Itu tanggung jawab, ya. Nah, ya, lah. Yang pertamo mambawa oto aje. Awak nan ciek lai takah iko ko. Jalan kanyak, jalan kanyak. Ko pulang lah moto lo baliak. Iyo. Oh, tapi caliak kayo mah lah tahun bara moto lah, ilmu lah. Lah, lah. Itu kajaran dia nak balik anjang dia. K92. Ah, tu. K92, mantap. Ah, kunci ah? Ya. Ah, tu. Ah, tuan rumah. K92, mantap. Ah. Ah, YouTube ya, Pak? Bogas Channel.